Ҫӗршыври Раҫҫейри студентсен отрячӗсем пӗрлешӗвӗн регионти уйрӑмӗ раштавӑн пӗрремӗшӗнчен пуҫласа хастар ҫамрӑксене «Снежный десант» отряда йышӑнма пуҫланӑ. Унта тӑракан яшсемпе хӗрсем халсӑррисене, ватӑ ҫынсене вутӑ ҫурса, картишре юр хырса, кил-хуҫалӑхра тасатса тирпейлесе пулӑшаҫҫӗ, чирлисен сывлӑхне тӗрӗслеҫҫӗ. Хальхинче ырӑ ӗҫ тӑвакансем Элӗк тӑрӑхӗнче пулчӗҫ. Хӗллехи 3 уйӑхра раштавӑн пуҫламӑшӗнчен нарӑс вӗҫӗччен студентсем республикӑри 7 муниципалитет округне ҫитсе ҫаврӑнма палӑртнӑ. Иртнӗ канмалли кун «Снежный десант» ушкӑн Элӗк тӑрӑхӗнчи Питӗшкасси шкулне килсе вырнаҫрӗ. Халиччен кун пек пысӑк йышпа тухса ҫӳремен вӗсем. Ыркӑмӑллӑх акцине чун ыйтнипе пысӑк хавхаланупа хутшӑннӑ 45 хӗрпе каччӑ анлӑ программа хатӗрленӗ. Унта ачасемпе ӑсталӑх урокӗсем ирттересси те, ватӑсемпе сусӑрсене май пур таран пулӑшасси те. Татьяна Каратаева пулас тухтӑр сӑмахран, хӑйӗн пӗлӗвӗ фельдшерпа акушер пунктӗнче кирлӗ пуласса ӑнланса илнӗ. Вӑл студентсен Вита медицина отрядӗнче тӑрать. Манӑн юлташсем кунта тахҫанах ӗҫлеҫҫӗ. Эп вӗсене курса куратӑп, мӗнле вӗсем пултаруллӑ, хитре, мӗн чухлӗ ырӑ ӗҫсем тӑваҫҫӗ. Манӑн та ҫын пекех ӗҫлес килет. Хӑвӑн пурнӑҫа тата урӑх ҫынсене пулӑшас килет. Ҫавӑнпа та эпӗ кунта. Питӗшкассинчи фельдшерпа акушер пунктне сывлӑхне тӗрӗслеттерме пынисем те ҫамрӑк специалистсене тӳрех асӑрханӑ, ӑшшӑн йышӑннӑ. Вӗренсе пӗтерсен ялах ӗҫлеме килччӗр кунта пирӗн пата. Ҫамрӑксем кирлӗ. Аслӑ ҫулхисем ватӑлса пыраҫ, пенсие тухаҫ. Ӗҫлекен юлмасть-и? Ялта ӗҫлеме лайӑх, сывлӑшӗ уҫӑ. Укол турӗҫ халь вӗсем, питӗ лайӑх, ыраттармасть. Ҫамрӑк ҫынсем ӗнтӗ вӗреннӗ ҫынсен вӗсен алли-урисем те ҫаврӑнӑҫуллӑрах. Вӗсем килнин те кунта медиксене пулӑшни питӗ лайӑх. Медиксен те ҫӑмӑлрах. Вӗсен ӗҫӗсем нумай. Поселенисем кунта пысӑкрах. Капла килсе пулӑшкаласа ҫӳресен вӗсене ҫӑмӑлтарах пек туйӑнать. Пирӗншӗн те ҫамрӑк медиксем килсе пулӑшсассӑн чун савӑнать, кӗтетпӗр. Килӗнче пӗчченех пурӑнакан Надежда Николаева сывлӑх енчен хавшакрах. Хутран-ситрен тӑванӗсем пулӑшкалаҫҫӗ ӑна. Ытти чухне вӑй ҫитнӗ таран хӑех тӑрмашать. Апат пӗҫерсе ҫиет, пӳртре тирпейлет. Ҫамрӑксем пулӑшма килнӗшӗн тем пек хӗпӗртенӗ хӗрарӑм. Алина Юрьевна, глава пирӗн, звонит турӗ ман патне. Мана тет. Вот тет ҫам пек тет сан патне пулӑшма пыма юрать тет. Эп малтанах волноваться туса карӑм, кайран савӑнса карӑм. Потому что ман алӑсам ыратаҫ питӗ, хам халь ытлашши ӗҫлеймас. Вара вӗсем килнишӗн эп питӗ хавас. Вӗсем килсен малтанах пӑлханса карӑм, кайран савӑнса карӑм. Чӗрере лайӑх пулса карӗ. Савӑнтӑм, паллашрӑмӑр. Халь тахҫанхи юлташсем пекех вӗсем маншӑн. Килтен питех тухсах ҫӳрейменскерне яшсемпе хӗрсем хӑйсем лартнӑ концерта та илсе кайса килчӗҫ. Смоленскри Турӑ амӑшӗ ячӗпе ҫӗкленӗ чиркӳ таврашӗнче те ҫамрӑксем тӑрӑшсах ӗҫлерӗҫ. Ялта пурӑнакансем ҫакӑншӑн та тав тӑваҫҫӗ. Кун пек ыркӑмӑллӑх акцийӗ ҫав тери усӑллӑ та кирлӗ пулнине калаҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Виктор Степанов.